pan mae pobl yn gofyn i fi be mae fel, a ti'n sôn am, okay, well, maen nhw'n gorau edrych mewn i ochr pres, ochr ariannol, neu siarad efo cyn bartneriaid a pethau fel yna. Mae pawb yn mynd, wow, really? Ond dwi'n deall pam. Deall pam, ie. Yeah. Ti eisiau fi dechrau? Na i dechrau. Oce, enw fi ydy Rachel a dwi'n dod o Gyrllewin Cymru. Dwi'n priodi John a da ni wedi mabwysiadu 3 o blant sydd yn 11 oed, 6 oed a 3 oed. Felly mabwysiadu'r un cyntaf yn 2014, yr ail yn 2016 ac mae'r trydydd yn newydd sbon. 3 mis yn ôl. Felly dyna pwy dyn ni. Dechreuon ni ar yr siwrna mabwysiadu oherwydd pan o'n tua 15 oed, o'n i yn teimlo fatha fy mod i eisiau mabwysiadu yn lle fatha gen i plant i fi hyn. Felly pan eisiau cyfarfod yng ngŵr, cyn hyd yn oed fatha cario ymlaen canlyn, o'n i fatha, sut ti'n teimlo am mabwysiadu? Just let's broach the subject. A wedyn, dyna ni just penderfynu ar ôl priodi a o'n i edrych i mewn iddo fe. Nath o cymryd lot o amser iddo fo digwydd, ond mae o wedi bod yn werth o'r holl strach yn y diwedd. So dyna sy'n nath ni ddod i mabwysiadu. Yeah, so. Diolch. Fi nesaf? Gwawr? Gwawr dwi. Dwi yn byw yn Gogledd Cymru, a mi nes i a ngwraig i Catrin nathon ni mabwysiadu efeilliad 3 blynedd yn ôl rwan. Maen nhw'n 4 oed yn llawn bywyd ac yn cadw ni'n brysur iawn. Chydig bach am pam mabwysiadu. Yn amlwg, fel cwpl un rhyw oedd rhaid ni trafod yn gynnar iawn rili, sut oedden ni'n mynd i wneud teulu. A wedyn, just to trafod opsiynau, oedden ni wedi meddwl am IVF, a wedyn wrth trafod mwy, oedden ni'n meddwl, na, dwi hwn yn teimlo'r peth iawn i ni wir, ac oedd yr awch na i geni plentyn ddim yn ddigon i wneud i ni fod eisiau mynd ffordd na'n hytrach na mabwysiadu. So ddaru ni dechrau edrych i mewn i mabwysiadu a just meddwl mae gennym ni rhywbeth i gynnig, mae yna blant sydd angen ni. So dyna pam ddaru ni penderfynu mynd lawr yr ffordd mabwysiadu wir. So dyna fi. Gret, diolch. A Rhys? Fi. Enw fi yw Rhys a dwi'n mabwysiadwr o Gyrllewin Cymru hefyd. A o'n i wedi mabwysiadu gyda gŵr fi tua 4 blynedd yn ôl nawr, a mabwysiadu ni bachgen bach. Oedd e'n 4 blwydd oed pan wnaethon ni mabwysiadu fe, a mae fe nawr yn 8. Ffordd wnaethon ni i mabwysiadu. So, yn y dechrau fi oedd y roi'r stoppers arno, cael plant. Dim ond achos o'n i'n gorfod feddwl pethau, bod yn cwpl un rhyw, o'n i jyst yn meddwl, mae fe'n 10 arno fe. Ond o'n i jyst yn gweld pethau wedyn ar Facebook a pethau, a jyst gweld bod mae fe'n digwydd dyddiau yma. So, byddai fe ffain ar ôl priodi hefyd, gweld siwyd ymateb ceithon ni fel cwpl un rhyw. So dechreuon ni trafod ar ôl priodi, symudon ni mewn i tŷ ni, wedyn y peth naturiol wedyn oedd trafod plant. A wedyn, fel cwpl un rhyw, penderfynon ni ar y rwt mabwysiadu wedyn. Ond oedd e'n really intense. Ond dysgu ni lot amdano'n hunan. Mae'n chydig yn fatha therapeutic, dydy? Pan ti'n dysgu lot amdano ti dy hyn, a ti'n dda, oh my goodness. Dwi'n meddwl fel hyn. A beth yw'r partneriaid hefyd? Dysgu ti'n lot. A ti'n dysgu lot am teilyn sydd â chi wedi cael eich magu. A wedyn ti'n fatha eistedd lawr yn mynd, dyma'r ffordd
ti wedi cael dyma cyd, a beth ni'n mynd i wneud? A just dod i ddeall ych chi'n meddwl, wel dyna pam dwi fel yma, a gallu trafod y drwad. So, fel ti'n dweud, oedd y rhywbeth chydig bach yn cathartic yn ymwneud doedd. Ond really intense, ac pan mae pobl yn gofyn i fi be mae fel, a ti'n sôn am, wel, maen nhw'n gorau edrych mewn i ochr pres, ochr ariannol, neu siarad efo cyn badneriaid, y pethau fel yna. Mae pawb yn mynd, wow, really? Ond dwi'n deall pam. Yn ystod y sesiynau, mae yna lot o cwestiynau am pa fath o blant. Da chi'n meddwl, da chi'n gallu rhianta ar pob plentyn da ni wedi cael, mae yna compromise wedi bod o rhan rhai pethau disgwledig yn eich feddwl chi o beth ych chi eisiau i gymharu fe be maen nhw'n partneri chi. So mae yna chydig bach o gorau meddwl pethau trwad, chydig bach fwy, a gallu meddwl mwy am tynnu lawr fatha preconceptions chi amdano fe'n gyntaf. O'n i definitely meddwl hwnna, so be oedden ni wedi mynd mewn i'r proses, y meddwl oedden ni eisiau, oedd ddim o reidrwydd be oedden ni wedi penderfynu yn diwedd ar ôl mynd drwy'r holl sesiynau, trafod efo'r gweithwyr cymdeithasol, trafod efo'n gilydd. Cos dwi'n meddwl, mae'n really hawdd mynd mewn i mabwysiadu a meddwl, wel, na i just gofyn am babi bach, wedyn fydd na ddim problema, achos fydden nhw fydden nhw wedi dod yn rili ifanc, a fydden nhw wedi cael, fydd na ddim lot o trauma, ond actually na, mae'n posib mynd drwy hyfforddiant mabwysiadu agos heb ddallt angon y munud. Mae pob plentyn efo. A dyna'r peth ynddo. Dydwch chi mewn i'r broses, beth oedd yn eich meddyliau chi amser dydwch chi mewn i'r broses hyn? O'ch chi moyn mas o fe? Fi'n cofio pan o'n i'n neud yr ymchwil a trwy'r hyfforddiant, o'n i'n meddwl, surely maen nhw'n rhoi'r worst case scenario ni fan hyn. Oedd popeth, dim bod e'n negyddol, ond oedd lot o fe'n eitha extreme, oedd e. A nhw'n rai o'r subjects nhw'n siarad am hefyd, so just yn meddwl, na beth oedd meddyliau ni, ond fi jyst yn cofio pan dath mab ni, pan symudodd e mewn i byw gyda ni, ond ni fel, o fewn pethefnos, ni fel, reit, na pam maen nhw'n dweithio ni hyn, na pam dweithio nhw na, oedd popeth yn ffito mewn i lewyd, ond o'n i jyst gallu gweld, dim pethau wael, dim extreme, ond o'n i jyst gallu gweld, pethau o'n nhw'n paratoi ni am, ond nhw'n actually gyda ni, ar yr adeg ni. A dyna'r peth, mae'r hyfforddiant, mae lot o'n fo'n gallu bod yn reit shocking yn dydi. Mae'n deallt pethau, just ddim yn meddwl am, really. Ond mae o really yn paratoi, mae'n rhyfedd yn dydi. Di, mae o. So, obviously, mae gennym ni 2 ferch, a nathon ni dim deud beth yn eisiau, chos os o'n i wedi bod yn beichiog, so ni'n cael dewis. So, ni fatha, bydd neith o just digwydd, fel mae fod i ddigwydd, so dyna beth nathon ni. So, da ni wedi mabwysiadu 2 o'r 3 yn 2 oed, a wedyn nathon ni cael y llall yn babi. So, oedd o'n, wedi bod yn experiences hollol gwahanol yn cael fatha toddler, a wedyn cael babi. Oedd hwnna'n scary. A wedyn cael toddler eto. Dwi'n teimlo lot fwy cyffyrddus efo plentyn chydig bach yn hyn, fy hun. Ac yn siarad am fatha'r trauma, a pobl yn deud fatha, os da chi'n cael babis o'n trauma, i ddeud y gwir, efo ni, a just experience ni di hyn, mae'r un canol, oherwydd ddim yn cofio dim byd, am bywyd hi cyn, mae mond yn cofio ni. Mae hi ddim yn gallu delio, mae'n anodd i fi felio fy stori mabwysiadu hi, chos gyda hi ddim atgofion, di hi ddim eisiau siarad amdano fe. Felly mae hynna'n anoddach, a wedyn nathon ni cael lot o gwahanol behavioural issues gyda hi hefyd, a dwi'n siŵr mae hynna'n linked i'r trauma, yn ystod fatha pan oedd y fam yn feichiog gyda hi. Ond mae'n rili anodd i fi gallu esbonio sut mae hi'n teimlo, ond efo y ferch hynna, oedd hi'n dechrau deall stori hi cyn dod, chos oedd hi'n gwybod fod y dynas oedd hi'n byw gyda, oedd hi ddim yn galw hi'n fam, ond oedd plant eraill yn galw mam a dad, so oedd hi wedi dechrau deall, so mae hynna wedi bod yn, i ni, mae hynna wedi bod yn haws, gallu trafod gyda hi am stori mabwysiadu hi yn lle yn un arall. So ni'n dweud, jyst cadw llygad ar
end goal fel petai. Ie. Yn meddwl, mae o'n teimlo fel oes. Mae o'n really yn teimlo fel oes rwan, ond fydd y werth o. Mae o'n mynd i ddigwydd, mi ddaw. Da ni'n gwybod bod yna llwyth o blant sydd yn aros yn teulu yn dydi. So, pan mae'n mynd, yn dydi? Unwaith pryd mae pob dim yn mynd trwad, mae jyst yn mynd. Mae hynna'n mynd yn rili... A mae hynna, sy'n byd yn paratoi ar gyfer hynny, chwaith. Na, just dal ati, fesa'r cyngor sy'n ein rhoi, dal ati, achos mae o werth o. A mae'r proses yn anodd, di'r proses ddim yn siwtio pawb, chwaith, na di. Mae rhai bobl just yn fwy swil wrth natur, diolch yn golygu bod chi'n mynd i fod yn rhiant, dim gwell neu dim gwaith o neb, just dal ati, achos mae werth o.